Ngapo jarang buka, Bu? Sore cak bukanya kami kan. Oh. Aku galak pengen nak beli tu, tutup, galak tutup sore. Dari jam berapo? Buka terus sore tapi. Dari jam berapo? Jam 3 baru datang kadang. Oh. Kadang jam 2 dak pasti. Pokoknya, oh, kalau jam 4 tetap ada. Oh, belum buka, eh? Iya. Ini menunyo, ado bakso rusuk apo? Ada, ada. Tergantung lah beranak. Beranak lagi. Pakai.